Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái en bála asó buli ore. Kissú hóbor fúniyore, kissú hotá hoibálla buli ore, lei bujjí Allar waste nizor koumore zeddúr bujjí buzái dibolla Allar modot loi házir óiyi de mor bái en, gaa tuñí cúk óile yó. Hálotor uore de asé kissú hotá hoibálla saidde ki zano ni? Borma zalem hókumot óite, Mok óite, Bugdis ókkole bekkúne mili zuli Arkanor zominor maze Rohingya ókkolore zulum goredde ín aijja 1 bosór 2 bosór no. 60-70 bosór fara giyé goi. Tar baade ahéritte aiyóre Rohingyare genocide goijjé de, 2016, 17, 18, e thaim íba loi. Dekór Rohingyar genocide or case de asé, duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze soler. Ei ICC court ottu de asé, Min Aung Hlaing ore de asé, ma warrant tok goríbolla dorhás goijjé. Yían loiyó de asé nizor koume eçe bout dhoilla bodhoilla weapon goródde fúna zar. Min Aung Hlaing ore dóribo, ítare zulumor sáza dibo, ei sei de asé bout dhoilla bodhoilla buzér uwa. Lekin aññí to zeddúr buzór maze aiccí, añár buzór maze yían onorare hoi felaiyí. ICC torfóttu Min Aung Hlaing ore de asé permanent tok gorí dóribolla buli ói ziyán de asé dorhás goijjé. Aijjó honó dorhás yían kobul no goré, bana dorhás goijjé de. Accá, dorhás kobul goijjé dóro, permanent tok goijjé dóro, permanent tok gorí ore dóribo de hone? ICC r member dec zein asé, éçe Min Aung Hlaing gile dóri dibo de. ICC r member sára oinno dece honódino dóri di no fare, no dibo. ICC r member dec zein asé, éçe zodi Min Aung Hlaing zadde óile, ítara dóri dibo de, ítarar mone hoilé. Te ehón sual uçé de, ICC decór bútore Min Aung Hlaing or hélaf hozon asé? Dehó zai, dehó no onora. Aññí dekí de fura Asia Min Aung Hlaing or ikká. Asia maze edún dec asé de no ne, Asiattu honókkan dec sai Min Aung Hlaing or hélaf hoó. ASEAN committee dehó de no ne, ASEAN committee ba Asiar committee. ASEAN committee ttu hoón dec Min Aung Hlaing or hélaf asé dehó ne? Tóile eçe dóri dibo de honnúa? Ar Min Aung Hlaing e de asé Yurupot, Amerikat kittú zaibo? Ar dhahottú de asé tejarator uore sanction ókkol lagaiyé Amerikaye. 1000 moton lagók goi na. 1000 moton permanent tok goró goi, 1000 moton tare sodor uore de asé sanction ókkol lagók goi na. Ítattu Amerika sára, Yurup sára, íta dec salai faredde no ne. Zar fise Sina de Rasia asé, hotá buzón ne? Sina de Rasia zar fise asé, óba ítattu dhoraibar ki asé? Dehó ne? Yían foila cúrur part. Aññí ar buzamuzin, íne 1000 moto gorí faribó, Min Aung Hlaing ore honó nuksan aní no faribó. Power íne 1000 moto tok gorók goi. Power íne e zagattu dóri dibar hók asé, ítara dóri no dibo de. Añár buzá yían, buzó né? Yar baade arekkán icára muhim, muhim hotá ya, aññí ziyán icára diyí eriya. Eggúa Hindu Bangladecór nationality ola óit fare, ehón Bangladecór hál soya. Hotá yían hoibolla saidde. Eçe muúntu uán aigiyé gorer, yían agor hoi félai dibo. Hoiya hotá yían. Te ehón báfa sinta gora foribó de, añára Rohingya ókkol to bazi ókkol, ki añára Rohingya nizor hók olla, nizore goijjé de zulumor bodola olla báfiyum? Náki añárare dec zennane sahara diyé, miskin buli buzí, nizor koum buli buzí, nizor bái buli buzí, ze dec ene añárare sahara diyé, muúmikkeó diya accíl, aijja foijjonto añárare sahara diyat asé. Awwalan Allar cúkuriya, baade Bangladecór hókumot óite pablikor bekkúnor cúkuriya adai gorí añára Rohingya ókkol. Nomok haram no goijjó báiyain. Zendilla óibo goi, gom hóraf hár decór maze asé. Lekin añárare musibotor woktór maze Rohingya ókkolore sahara diyé de yían añáralla buli bout beci. Bana eddin diyé de no. Endilla bare bare diyóre aiccé de, onora bekkúne zano, tola hoóidde. Bangladec añáralla buli, Rohingyalla buli beci ekkán añárar dase reham korom goijjé de endilla dec. Górot asé aijjó foijjonto. Añára muúmikká zodi Rohingya koume zodi muúmikká, honókkan kissú gorá forer, honókkan ówa forer, lowa forer hoiléo, añárattu Bangladecór sahara sára añára kissú gorí no faijjum. Buzón niya? Héndilla ekkán Bangladecóre Induni ibár hotá fúno. Fúnile de asé théngor loi sirit gorí matá uthí goi, wallahil azim. Nizor ín forai zagói. Nizor Rohingyare British ókkole zulum goijjé de ín forai zagói. Induni ibár hotá fúno. Bangladece ítarare ki hontí homi raikké de. Bangladecor maze zeddún British ókkol asé, Bangladec hókumot musolman hísabe, zulum onnai hare goijjé? Bangladecor hókumote gorí faijjé né? Honikar goijjé de deikkó né? Bana sirif Musolman buli no. Dormo foron no gorí, zat foron no gorí, koum foron no gorí ore héngori salai aiccé de yián 1921 Ingrazi óite aijja foijjonto. Hé, Bangladece hon koumor zulum goijjé de asé de, sai hoó de. Deikkó no, no, hoi faribó né? Bangladecor cekayot hone gorí faribó né? Bangladecor edún koum asé de, sai hoó de. Héçe amot Bangali báiye, e beçi báiye, in India thelai fal de. Ebbe clear. Mok e party, e óite loi, e Hindu ókkol, Buddhist ókkol ziín asé yá, nazayez falda fal dedde, iín bekkún India thela loiyóre fal dedde. Yián ebbe clear. Héçe honókkan gunjaic nái. Iín thela bekkún India diyé de. Ar muúmikká India diyat táibo. Ibár muúntu ki neele sóo. Bangladecóre bóle íbaye tukura gorí félaibo. Tor Hindur, ki hoitam, hotá ron ói zaibo, lamba gorí no hoinne. Tor Hindur bogon aile to faron na. Bangladecóre alai alai gorí, tukura gorí. Bidiyaindor demak. Zettór elamdar óibe goi bidiyaindor demak eddura. Nomok haram koum tura. Nomok haram koum tura. Bangladecór zedún Buddhist ókkol asó, añí dekí de, gomot ait fare, añí gom zone hoidde no. Tuáñrare Bangladece honókkan ziníc forok goijjé de nái. Forok goríbar pablikor mouka uddá no de. Buijjó né? Tar baade yó tura aiyóre zodi aijja Bangladecór endilla dómki dór hoilé, Bangladecór zominor uore táki, Bangladecór zominor hái, ei koum iínoré keéngori fore? Wallahi lazim, añáttu nizor Rohingyar koumoré zulum uán forai zargói iín fúnile. Kiyólla añárálla Bangladec yián beci ekkán dhoóñr niyamot, Allar niyamot yián hoói añí. Buzón né? Añára Bangladecór hélaf hoói no faijjum, goríyo no faijjum. Kiyólla táibo, gom hóraf táibo, hóraf iínoré hoói faijjum. Lekin hás gorí Bangladec hoó de yián Rohingyalla buli bazi ókkol zendilla hóraf ók goi, Rohingyalla hóraf no. Rohingyalla niyamot, niyamot, Allar niyamot yián buzó. Hé Bangladecór zodi honó kessú goijjum en hoilé boddac gorí no fari añára. Fura Rohingyattu boddac gorí no fara foribó. Yiánor fisé abas tula foribó. Zeddúr faro yiánor fisé kucíc gorí za foribó. Bangladecóre juçai rakíbolla. Honó koumoré añára mouka di no faijjum. Zendilla añárattu Arkanor zominor ador muhabbot, héndilla Bangladecólla yó añárattu ador muhabbot táka foribó, raká foribó. Hotá yián hoibólla saidde bazi ókkol. Honó koumoré Bangladecór, hé, héndilla Bangladecór biruddó, Bangladecór hélaf abas tulé de héndilla ze honó koum Musolman ók goi, mouka no diba, ó Rohingya ókkol mouka no diba. Kiyólla Bangladec hoó de yián Rohingyalla buli Allar niyamot. Allar niyamotor nacukur no goríba. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.